txoj hmoo tsis sawv daim ntawv tsis raug, sib hlub npaum li twg los thiaj li tsis sib tau. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no peb kuj muaj lub sij hawm caij nyoog rov qab los sib ntsib dua nyob rau saum huab saum cua no. Ces txuas ntxiv ntawm no kuv yuav thov caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws los nrog kuv koom mloog zaj dab neeg ntawm no uas muaj lub npe hais tias txoj hmoov tsis sawv daim ntawv tsis raug, sib hlub npaum li twg los thiaj li tsis sib tau, tu tu lub siab tag kiag li. Ces txawm nyob rau puag thaum ub, txawm muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug tau sib hlub tag kiag li. Tus hluas nkauj no ces lub npe hu ua Nkauj Nom, ho tus hluas nraug no ces lub npe hu ua Tub Kab. Nyob rau thaum ntawd nkawd kuj tsis yog nkawm hluas nkauj hluas nraug koom zej koom zos thiab. Nyob rau ntawm Tub Kab ntawd lub zos mus rau Nkauj Nom lub zos ces deb li ib ncua kev. Yuav mus, yog hais tias zoo li tam sim no mus tsheb no ces muaj li 30 nas this ntawd mam txog. Ces nkawd ob leeg tau sib hlub heev, lawv txoj kev hlub ces zoo li yam lub hnub nyuam qhuav tawm ci ntsa iab xwb. Tab sis muaj ib hnub, tus hluas nkauj thiaj li tau ib tug mob hnyav heev li. Tab sis nws niam nws txiv twb coj nws mus kho, thiaj li kho tau Nkauj Nom zoo rov qab los lawm. Ces nws rov los nws twb ua tsis tau ib yam hauj lwm hnyav li. Ces yog li ntawd lawv thiaj tsis tau sib sau los nyob ua ib ke. Tub Kab thiaj li ua siab ntev tos. Tiam sis lawv txoj kev hlub ces yeej loj zuj zus, thiab tsis tas li ntawd, lawv mus qhov twg los mus ua ke nraim xwb. Niam thiab txiv pom los lawv yeej tsis txwv tsis txiav lawv li, vim lawv paub hais tias ob tug kuj sib hlub tau ntau xyoo lawm. Ces tom ntej no ntshai nkawd ob leeg yuav sib sau los nyob ua ib ke, txawm yuav mus qhov twg los cov laus yeej tsis txwv tsis txiav li. Ob leeg kuj ua ke mus nram nraim yam li ib nkawm niam txiv lawm thiab. Thaum twg yog hais tias Tub Kab mus txog ntawm Nkauj Nom ntawd tsev, ces Nkauj Nom niam thiab txiv yeej hu Tub Kab luag ntxhi, thiab Tub Kab yeej los pab lawv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev yam li yog lawv ib tug tub thiab. Ho yog hais tias thaum twg Tub Kab los tos Nkauj Nom los nrog Tub Kab ua liaj ua teb los Tub Kab niam thiab txiv yeej hu Nkauj Nom luag ntxhi thiab yeej muab Nkauj Nom hu hais tias nyab lawm xwb. Nyob rau thaum ntawd no ces nkawd txoj kev hlub yeej loj zuj zus, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los piv tau li. Ces txawm nyob rau ntau xyoo tom qab no, twb yog txog lub caij noj tsiab peb caug, ces Tub Kab thiab Nkauj Nom thiaj li mus ua si, lawv thiaj li mus noj su. Ces Nkauj Nom thiaj li hais rau Tub Kab hais tias, Tub Kab, peb twb sib hlub tag npaum li no, yog muab piv txwv hais tias lwm hnub yog hais tias tsis muaj kuv lawm koj yuav ua li cas? Yog hais tias wb ho tsis sib tau no koj yuav ua li cas? Ces Tub Kab kuj cheem teb rau Nkauj Nom hais tias, Ua cas koj yuav hais tej lus dag ntsuav li ko? Wb twb sib hlub tag npaum li no, tseem yuav muaj tej yam dab tsi los cuam tshuam tau wb txoj kev hlub thiab? Tub Kab kuj tsis cia li, nws tseem hais ob peb lo hais tias, Yog lwm hnub tsis muaj koj no ces nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav tsum tsis muaj kuv thiab. Ho yog hais tias koj mus tau lub neej lawm los kav liam koj, ho hais txog ntawm kuv ces ntshai kuv yuav tsis yuav poj niam. Ob tug kuj sib tham sib tham li ntawd tas, ces ob tug kuj los tsev lawm. Ces nyob rau ntau hnub tom qab, ib lub hlis ntau tom qab xwb, ces muaj ib hnub txoj hmoov tsis zoo, Tub Kab thiaj li tau ib tug mob. Mob qhov tag twb tsis tau zoo, tab sis mob qhov tuaj, mus nrhiav tshuaj kho txog qhov twg los twb tsis tau li. Ces tus mob ces yeej loj zuj zus tuaj lawm xwb. Thaum ntawd Tub Kab yeej nyuaj siab heev, thiab nws yeej xav hais tias ntshe zaum no nws tus mob yuav tsis tso nws tseg lawm. Ces nws twb ua lub kua muag poob dawb vog los rau Nkauj Nog, thiab thaum ntawd Nkauj Nog los kuj quaj heev, los Tub Kab twb hais tsis tau ib lo lus li, yeej noj tsis tau ib lub mov li lawm. Nyob rau thaum ntawd kuj yog lub caij uas nplooj hmab nplooj ntoos hlav ntsuab xiab xwb, me kab me noog los quaj kho siab zis. Tiam sis hnub ntawd no ces nkawd txoj kev hlub ces zoo li yam uas tsob ntoo cov nplooj zeeg ib hnub zeeg ib daim zuj zus lawm xwb, twb tsis paub hais tias cov nplooj yuav zeeg tag rau hnub twg lawm. Thiab Nkauj Nog thiaj li hais rau Tub Kab tias, kam tsis noj cov mov no, txawm ua li cas los kuv yuav nrhiav tau txhua tsav txhua yam los ua kom rau koj zoo xwb. Los Tub Kab yeej tsis kam noj qhov nyuag mov ntawd li, thiab yeej hais tsis tau ib lo lus ua cas rau Nkauj Nog li. Thaum ntawd lawv txoj kev hlub ces yeej muab saib los ces tu siab tshaj plaws. Ces Tub Kab quaj quaj, Tub Kab thiaj li hais rau Nkauj Nog hais tias, ua cas txoj hmoov tsis zoo es kuv nyiam tau tus kab mob phem phem li no, es yog hais tias hnub twg kuv tsis zoo rov qab los lawm no, ntshe tshuav koj, ntshe koj yuav tu tu siab thiab txom txom nyem. Ua cas wb txoj hmoov yuav phem ua luaj, es wb nim tau los sib hlub, ua cas wb ho tsis sib tau, cas yuav mob kuv siab ua luaj. Tub Kab thiaj li hais li ntawd tas, ces nws thiaj li quaj quaj. Thaum ntawd ces Tub Kab yeej yuag heev li lawm, yeej tsis muaj ib qho uas yuav sawv tau thiab yuav noj tau mov li lawm. Ces ib hnub ces tus mob hnyav zuj zus tuaj lawm xwb. Nyob rau thaum ntawd no ces Tub Kab niam thiab txiv yeej quaj kawg nkaus thiab, tab sis tsis pom qab ua li cas li. Ces nyob rau thaum ntawd muaj ib hnub, Nkauj Nog thiaj li rov qab mus tsev lawm. Ces txoj hmoov tsis zoo, Tub Kab thiaj li tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ua cas thaum Nkauj Nog tuaj txog xwb, hnov suab quaj suab nyiav mas nrov nqias toog, ho tib neeg ces twb tuaj coob npaum li kab npauj npaim lawm. Thaum ntawd Nkauj Nog xav hlo hais tias npau suav los yog tiag, es ua cas Tub Kab nim muab Nkauj Nog tso cia lawm tiag tiag li. Thaum ntawd lub ncauj nim tsis hais, los lub kua muag twb poob dawb vog los thiab tu siab kawg nkaus li lawm. Ces Nkauj Nog thiaj li quaj heev, tiam sis txawm quaj npaum li cas los Tub Kab yeej tsis sawv rov los li lawm, ces yeej tsis pom qab ua li cas li. Thaum ntawd nkawd thiaj muab Tub Kab coj los ua kev cai tsuag tsuag tau peb hnub, ces thiaj coj Tub Kab coj mus zais lawm. Nyob rau thaum ntawd Nkauj Nom yeej nyuaj siab heev, yeej tsis xav pab niam pab txiv ua ib yam dab tsi li lawm, cuag niaj hnub quaj thiab nco Tub Kab lawm xwb, thiab tsis paub hais tias Nkauj Nom lub neej yuav mus xaus tau li cas mus lawm yav tom ntej. Ntshe muaj qee zaum los nws ntshe yuav tsis yuav txiv, ho yog tias nws mus nrhiav tau tus nws hlub thiab zoo dua Tub Kab lawm no, ntshe nws yuav mus ua nws lub neej zoo siab thiab tshav ntuj lus mus lawm dua yav tom ntej. Ces zaj ntawm no kuv kuj muab tham coj los tso tseg li no thiab xwb. Es thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg mloog uas yog leej twg tau muaj txoj kev hlub zoo li ntawm no los thov nej ho tsis txhob tu tu lub siab thiab. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav thov foom tag nrho nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom nej muaj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej xwb. Ces peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj mus yav tom ntej no. Thov ua tsaug.